Welcome, it's Hanifa YouTube channel here. Mbali ine Feteleza wolemera matani 30,000 yemwe dziko la Russia linapereka ulere ndi chifundo ku dziko lino la Malawi akubedwa ku doko la Beira mdziko la Mozambique ndipo akumanyamulidwa ndi kumakagulitsidwa ku dziko la Zambia. Pakadali pano pali chiwopsezo chakuti Feteleza yenseyo safika kuno ku Malawi ndipo zikhuza ulimi wa chaka chino omwe ndi wosokonekera kale. Kafukufuku wina yemwe uchitika kuchoka mwezi wa December mchaka cha 2022 akuonesa kuti dziko lino linalandira matani ochepa chabe a Feterezayo ndipo wambiri watha kupita m'manja mwa anthu akubawa omwe akuthandiziridwa ndi anthu ogwira ntchito mboma omwe apasidwa ntchito yothandizira kuti Feterezayo afike mdziko muno kuchoka ku Mozambique. Dziko la Russia litilengeza kuti lipereka Feteleza waulere ku dziko la Malawi. Utsogoleri wa boma la chipani cha Malawi Congress Party MCP unali kutapanga kale mapulani yake akuti Feterezayo agwiritsidwa ntchito mu njira ya zipangizo za ulimi zosika mtengo ya Affordable Input Program AIP yomwe chaka chino imenera kupindulira alimi okwana 2.5 million pa ndalama zokwana 140 billion kwacha. Pakadali pano thumba limodzi la Feteleza lolemera makilogram 50 akumagulitsidwa pa mtengo wapakati pa 65,000 kwacha ndi 90,000 kwacha. Koma kudzera munjira ya zipangizo zosika mtengoyi alimi akumagula pa mtengo wa 15,000 kwacha thumba limodzi. Lolemba pa 6 February mu chaka cha 2023 nduna ya zaulimi mdziko muno Bambo Sam Kawale anayankhula kwa wailesi zina mdziko muno kunena kuti Feteleza wolemera matani 20,000 wochoka mdziko la Russia wafika kale mdziko muno. Akawale anati Feterezayo akufikira mu mzinda wa Blantyre ku warehouse anthambi ya Smallholders Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi SFFRFM. Koma atafunsidwa ngati akudziwa zakusowa kwa Feterezayo ku doko la Beira omwe wafikirako, Sam Kawale sanayankhe kanthu pa nkhaniyi. Pakadali pano malipoti akuonesa kuti boma la dziko lino linalandira Feterezayo kuchoka mdziko la Russia mwezi wa Oktoba chaka chatha, ndipo nthambi ya SFFRFM inalemba ntchito kampani ya Manika kuti ndi yomwe inyamule Feterezayo kuchoka ku doko la Beira mdziko la Mozambique kufika kuno ku Malawi. Nayo kampani ya Manika itapeza ntchitoyi inalembanso kampani zina ntchito za Siva Malawi, CCIS Mozambique, komanso kampani ya Tanker Freight yomwe eni yake ndi Arias Patel kuti athandizane kugwira ntchitoyo. Komatu chifikireni Feteleza wolemera matani 30,000 ku doko la Beira mwezi wa Oktoba, kafukufuku akuonesa kuti kwangonyamulidwako matani 9,000 okha basi kufika mdziko muno, zomwe zapangisa kuti alimi asapeza zipangizo zosika mtengo mu nthawi yake chaka chino. Atafunsidwa za izi, mwini wa imodzi mwa kampani zomwe zikunyamula Feterezayo, Arias Patel, anavomeradi kuti ndizoonadi Feteleza wina akubedwa ndipo kampani yawo yangokwanisa kuchosa mdokolo Feteleza wolemera matani 18,000 ndipo wina wosalayo amumaliza mwezi uno ukamatha. Nayo kampani ya Siva Logistics yomwe ndi kholo la Siva Malawi inasindikizadi kunena kuti akugwira ntchito yawo molingana ndi mmene anagwirizanirana ndi omwe anawalemba ntchitoyo. Atafunsidwa ngati akudziwapo kanthu kuti kampani yawo ikukhuzidwa ndi kusayenda bwino kwa kanyamulidwe ka Feterezayo yemwe wina akubedwa, mkulu wofalitsa nkhani ku kampani alejila umebezek dokek anati pakadali pano akugwira ntchito limodzi ndi nthambi ya SFFRFM kuti ntchitoyi yende bwino popanda vuto lililonse, ndipo panopa Feterezayo ali m'manja mwawo komwe akumusunga moyenera. Malipoti akuonesanso kuti boma la Malawi linalipiriratu ndalama yopitilira theka yomwe ili 60% ya ndalama yomwe anagwirizana ija mchingerezi amayitcha kuti advance payment kwa Patel mwezi wa Oktoba mchaka chatha. Mu nthawi yomwe amasayinirana mgwirizano wawo, ngakhale kuti kampani ya Patel
ikukanika kubweretsa feterezayo mdziko muno mwa msanga kuno ku Malawi. Mpikisano zina zikumveka kuti Patel akukakamiza boma kudzera mwa mkuluja Moses Kombe kuti alipidwe ndalama yotsalayo, ndipo kenako amaliza kunyamula fetereza wosalayo yemwe ndi wolemera matani 21,000. Komatu Akombe atafunsidwa za nkhani anakana kuti sakudziwa kanthu, popeza feterezayo anabwera mu mgwirizano wa boma la Malawi ndi boma la Russia. Ndi iwowa ziwakhuza bwanji? Iwowa anatinso ndi zosatheka kuti apatelo apite kuboma kukafuna ndalama yawo yosala, kumachita kuti kampani yawo inapasidwa ntchitoyo ndi kampani inzawo yamanika, ndipo owalipira iwowa akuyenera kukhala a kampani yamanikawa. Mwezi wa Disemba mchaka cha 2022 apatelo anauza boma la Malawi kunena kuti galimoto yawo ya mtundu wa truck yomwe inanyamula matumba opanda kanthu inagwidwa mdziko la Mozambique mpaka kuti boma la Malawi linakanika kulipira msonkho wa matumbawo, ndipo driver wawo wa truckiyo mpaka pano akadali mdziko la Mozambique. Kudikira nkhani ayikambirane akuluakulu akuboma. Pakadali pano zikuonesa kuti palibe yemwe akufuna kulipira, poti aliyense akukankhira mnzake, ndipo apatelo anati boma ndi lomwe likuyenera kulipira, ndipo boma likukana likunena kuti ayi wolipira ndi iwowo. Truckiyo sinafikebe ku Beira mpaka pano. Mpikisano zinaso zikunena kuti apatelo atapasidwa ganyu wonyamula feterezayo ndi kampani yamanika, nawonso analembaso mchito ma transport ena omwe akuti kufikira mpaka lero sanalipidwe ndalama iliyonse, kumachita kuti anayamba kale kubweretsa feterezayo mdziko muno. Transport wina akuti akuyenera kulipidwa ndalama zokwana 40 million kwacha ndi apatelo, koma transportayo sanafuna kutchulira zina lake. Panopo wangoganiza kuti asiye kunyamula feterezayo mpaka atalipidwa ndalama zake. Ndipo liso transporta wina yemwe ananyamula feterezayo ku doko la Beira ndi kukamusisa ku Tete mdziko la Mozambique, ndipo akuti amubweretsa mdziko muno pokapoka atalipidwa ndalama zake. Malipoti ena ndi akunena kuti truck ina yomwe nambala yake ndi AHX 460 ndipo ndiye mdziko la Mozambique inanyamula matumba a fetereza wa ulere okwana 600 pa 28 Disemba mchaka cha 2022. Ndipo truck sinafikebe mdziko muno mpaka pano. Truck imenera ifike mdziko muno pa 3 February mchaka cha 2023. Truck yomwe yaswayi ikubwera patamvekanso malipoti ena akuti matraki ena okwana anayi omwe anali ozaza ndi matumba a fetereza, ndipo manambala awo ndi AJ6 373 ndi AAD 662 MC, ndi truck ina AAG 420 MC, ndi inaso yomwe nambala yake ndi AFJ 386 MC. Anasowa awiri anapita ku dera la Angonia, ndipo awiri nawo anasisa feterezayo ku Beira komweko. Zitatere munthu wina anamangidwa, ndipo atafufuzidwa zinapezeka kuti ndi wogwira mchito wa apatelo, koma fetereza yemwe anasowayo mpaka pano sakupezekabe. Pali chikhulupiriro chonena kuti matransporta amenewa akugulitsa fetereza ameneyo kwa anthu ochita malonda mdziko la Zambia kuti abweze ndalama zawo, ndipo fetereza wolemera matani 3,000 ndiye mwafika kale ku dziko la Zambia. Atafunsidwa apatelo za nkhani anati sangakambiza mbiri, koma kuti boma lingowalipira theka ya ndalama yonse zomwe anagwiritsa mchito ponyamulira mbali imodzi ya feterezayo kubwera mdziko muno, ndipo iwowa akudikira kupasidwa ndalama yotsalayo kuti amalitse mchito yomwe akugwira. Apatelo anatinso mwauka iwowa akwanisa kugwira matruck anayi omwe anaba feterezayo, ndipo panopa matruckiwa ali m'manja mwa apolisi aku Mozambique mdera la Beira. Kampani ya Eurochem ya mdziko la Russia yomwe imapanga fetereza inati ipereka maulere fetereza wa mtundu wa NPK wolemera matani 20,000, komanso
10,000 tons ya mtundu wa feteleza wa urea. Company ikupereka feteleza wolereyo ku mayiko aku Africa potsatira kuti feteleza wawo akukanika kumugulisa m'mayiko ena kamba kazilango chifukwa cha nkhondo yomwe dziko la Russia ikumenya dziko la Ukraine. Fetelezayo ndi wolemera matani 260,000